Molla. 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 Umferð. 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 Auðvelt. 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 Leika. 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 Manna. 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 Benta. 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 Vaxa. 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 Brjóta. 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 Gafall. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Mála. Mála. Umferð. Umferð. Auðvelt. Auðvelt. Leika. Leika. Manna. Manna. Benta. Benta. Vaxa. Vaxa. Brjóta. Brjóta. Gafall. Gafall. Skipta um. Skipta um. Húð. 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 Tannlæknir. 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 Dapur. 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 Stolt. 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 Stolt.
Hreinsa. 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 Póstur. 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 Örlög. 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 Grænn. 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 Sætur. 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 Örn. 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 Húð. Húð. Tannlæknir. Tannlæknir. Dapur. Dapur. Stolt. Stolt. Hreinsa. Hreinsa. Póstur. Póstur. Örlög. Örlög. Grænn. Grænn. Sætur. Sætur. Örn. Örn. Skófur. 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 Veit. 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 Sigur. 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 Stutt. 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 Sälja. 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 Atkvæði. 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 Maga. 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 Matur. Matur. Matur.
Matur. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Ungfrú. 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 Skófur. Skófur. Veit. Veit. Sigur. Sigur. Stutt. Stutt. Selja. Selja. Atkvæði. Atkvæði. Maga. Maga. Matur. Matur. Aftur á bak. Aftur á bak. Ungfrú. Ungfrú. Taska. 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 Hvíld. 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 Tá. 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 Fyrstur. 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 Sonur. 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 Gamall. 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 Blöytur. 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 Sofa. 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 Brauð. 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 Sokkar. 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 Taska. Taska. Hvíld. Hvíld. Tá. Tá.
Fyrstur. Fyrstur. Sonur. Sonur. Gamall. Gamall. Blautur. Blautur. Sofa. Sofa. Brauð. Brauð. Sokkar. Sokkar. Björn. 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 Lof. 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 Hádegismatur. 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 Læknir. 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 Ganga. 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 Litur. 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 Brú. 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 Ótti. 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 Kennslustofunni. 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 Björn. Björn. Lof. Lof. Hádegismatur. Hádegismatur. Læknir. Læknir. Ganga. Ganga. Litur. Litur. Brú. Brú. Ótti. Ótti. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Höfrungur.
Höfrungur. Höfrungur. Höfrungur. Máltíð. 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 Móðir. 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 Halda. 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 Rétt. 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 Stór. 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 Neðst. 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 Velja. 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 Hringja. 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 Súr. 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 Höfrungur. Höfrungur. Máltíð. Máltíð. Móðir. Móðir. Halda. Halda. Rétt. Rétt. Stór. Stór. Neðst. Neðst. Velja. Velja. Hringja. Hringja. Súr. Súr. Vatn. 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 Hoppa. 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 Yfir. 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 Kjúklingur. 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 Kjúklingur.
Standa. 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 Fótbolta. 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 Rannsók. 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 Senda. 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 Lítið. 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 Gult. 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 Vatn. Vatn. Hoppa. Hoppa. Yfir. Yfir. Kjúklingur. Kjúklingur. Standa. Standa. Fótbolta. Fótbolta. Rannsók. Rannsók. Senda. Senda. Lítið. Lítið. Gult. Gult. Svartur. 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 Fullur. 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 Borða. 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 Fest. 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 Grár. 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 Lágt. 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 Hestur. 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 Skirtu. Skirtu. Skirtu.
Skirtu. Fótur. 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 Syngja. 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 Svartur. Svartur. Fullur. Fullur. Borða. Borða. Fest. Fest. Grár. Grár. Lágt. Lágt. Hestur. Hestur. Skirtu. Skirtu. Fótur. Fótur. Syngja. Syngja. Eftir. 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 Glóm. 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 Minni. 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 Gelta. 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 Frændi. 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 Draumur. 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 Ein. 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 Möir. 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 Von. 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 Hringur. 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 Eftir. Eftir. Glóm. Glóm. Minni. Minni.
Gelta. Gelta. Frændi. Frændi. Draumur. Draumur. Ein. Ein. Möir. Möir. Von. Von. Hringur. Hringur. Brjálaður. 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 Armur. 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 Ungur. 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 Veður. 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 Tvöl. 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 Íkring. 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 Kvöldmatur. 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 Klæðast. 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 Veikur. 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 Pipar. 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 Brjálaður. Brjálaður. Armur. Armur. Ungur. Ungur. Veður. Veður. Tvöl. Tvöl. Íkring. Íkring. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Klæðast. Klæðast. Veikur. Veikur. Pipar. Pipar. Blæs.
Blæs. Blæs. Blæs. Minnisbók. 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 Segja. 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 Reiður. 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 Drepa. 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 Erfitt. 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 Stjóri. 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 Villtur. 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 Takk. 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 Blár. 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 Blæs. Blæs. Minnisbók. Minnisbók. Segja. Segja. Reiður. Reiður. Drepa. Drepa. Erfitt. Erfitt. Stjóri. Stjóri. Villtur. Villtur. Takk. Takk. Blár. Blár. Lögreglumaður. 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 Skilja. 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 Ítla. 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 Foreldrar. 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 Foreldrar.
Morgunmat. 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 Dýragarðinum. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Námi. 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 Hrópa. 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 Grænmeti. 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 Lögreglumaður. Lögreglumaður. Skilja. Skilja. Illa. Illa. Foreldrar. Foreldrar. Morgunmat. Morgunmat. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Námi. Námi. Hrópa. Hrópa. Grænmeti. Grænmeti. Hætt. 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 Bros. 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 Refur. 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 Út. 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 Heimsækja. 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 Au. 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 Svangur. Svangur. Svangur.
Svangur. Skál. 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 Hlátur. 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 Hætt. Hætt. Bros. Bros. Refur. Refur. Út. Út. Heimsækja. Heimsækja. Á. Á. Ömmu. Ömmu. Svangur. Svangur. Skál. Skál. Hlátur. Hlátur. Frænka. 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 Draga. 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 Pils. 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 Falleg. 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 Mikið. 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 Skilaboð. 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 Hafa. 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 Gráta. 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 Háls. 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 Fátækur. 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 Frænka. Frænka. Draga. Draga. Pils. Pils.
Falleg. Falleg. Mikið. Mikið. Skilaboð. Skilaboð. Hafa. Hafa. Gráta. Gráta. Háls. Háls. Fátækur. Fátækur. Hugrakkur. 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 Íþrótt. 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 Ljótt. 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 Giftast. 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 Setja. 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 Falla. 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 Snákur. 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 Gott. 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 Ódýr. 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 Fyrirgefðu. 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 Hugrakkur. Hugrakkur. Íþrótt. Íþrótt. Ljótt. Ljótt. Giftast. Giftast. Setja. Setja. Falla. Falla. Snákur. Snákur. Gott. Gott. Ódýr. Ódýr. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Lána.
Lána. Lána. Lána. Áhyggjur. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hægur. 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 Skera. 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 Mark. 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 Steikja. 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 Finna. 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 Niður. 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 Dalur. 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 Lána. Lána. Áhyggjur. Áhyggjur. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Hægur. Hægur. Skera. Skera. Mark. Mark. Steikja. Steikja. Finna. Finna. Niður. Niður. Dalur. Dalur. Þunnt. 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 Grípa. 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 Kaupa. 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 Garður. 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 Garður.
Teningar. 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 Buxur. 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 Klukka. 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 Badminton. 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 Rakvél. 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 Fluga. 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 Thunt. Thunt. Gripa. Gripa. Köpa. Köpa. Garður. Garður. Teningar. Teningar. Buxur. Buxur. Klukka. Klukka. Badminton. Badminton. Rakvél. Rakvél. Fluga. Fluga. Langt. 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 Lesa. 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 Pinta. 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 Prof. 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 Céu. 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 Reina. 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 Sapna. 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 Flutrika. Flutrika. Flutrika.
Flugdreka. Lifandi. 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 Þurrt. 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 Langt. Langt. Lesa. Lesa. Binda. Binda. Próf. Próf. Sjá. Sjá. Reyna. Reyna. Safna. Safna. Flugdreka. Flugdreka. Lifandi. Lifandi. Þurrt. Þurrt. Skjaldbaka. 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 Kaldur. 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 Gleði. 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 Skrifa. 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 Stóraðir. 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 Ljúga. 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 Mjólk. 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 Sprengju. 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 Klíantur. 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 Öxl. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Kaldur. Kaldur. Gleði. Gleði.
Skrifa. Skrifa. Stóraðir. Stóraðir. Ljúga. Ljúga. Mjólk. Mjólk. Sprengju. Sprengju. Blýantur. Blýantur. Öxl. Öxl. Reykur. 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 Elda. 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 Slæmt. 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 Vörður. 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 Fiskur. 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 Svín. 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 Fjólublátt. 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 Par. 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 Nef. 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 Porca. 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 Reykur. Reykur. Elda. Elda. Slæmt. Slæmt. Vörður. Vörður. Fiskur. Fiskur. Svín. Svín. Fjólublátt. Fjólublátt. Par. Par. Nef. Nef. Borga. Borga. Með.
Meth. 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 Strokleður. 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 Geitur. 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 Hreint. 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 Fader. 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 Hlaupa. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Drykkur. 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 Pain. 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 Pool. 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 Meth. Meth. Strokleður. Strokleður. Geitur. Geitur. Hreint. Hreint. Fader. Fader. Hlaupa. Hlaupa. Reyðu fé. Reyðu fé. Drykkur. Drykkur. Bein. Bein. Pól. Pól. Íta. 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 Læra. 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 Skór. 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 Nemandi. Nemandi. Nemandi.
Mynt. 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 Fljótur. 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 Vía. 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 Líkami. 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 Fjarverandi. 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 Íta. Íta. Læra. Læra. Skór. Skór. Nemandi. Nemandi. Dýr. Dýr. Mynt. Mynt. Fljótur. Fljótur. Vía. Vía. Líkami. Líkami. Fjarverandi. Fjarverandi. Pito. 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 Taka. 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 Hattur. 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 Jakka. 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 Leyndarmál. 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 Mynd. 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 Skæri. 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 Nota. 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 Froskur. Froskur. Froskur.
Froskur. Klára. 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 Pítu. Pítu. Taka. Taka. Hattur. Hattur. Jakka. Jakka. Leyndarmál. Leyndarmál. Mynd. Mynd. Skæri. Skæri. Nota. Nota. Froskur. Froskur. Klára. Klára. Eldhús. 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 Baka. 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 Bæði. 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 Bera. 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 Segðu. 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 Hár. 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 Dýrst. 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 Kanina. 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 Þykkt. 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 Hrísgrjón. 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 Eldhús. Eldhús. Baka. Baka. Bæði. Bæði. Bera. Bera. Segðu. Segðu.
Hár. Hár. Dýrst. Dýrst. Kanína. Kanína. Þykkt. Þykkt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Diskur. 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 Lifa. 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 Frábært. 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 Ferðast. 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 Mús. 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 Tönn. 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 Hníf. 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 Kvenkyns. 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 Bursta. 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 Breyting. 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 Diskur. Diskur. Lifa. Lifa. Frábært. Frábært. Ferðast. Ferðast. Mús. Mús. Tönn. Tönn. Hníf. Hníf. Kvenkyns. Kvenkyns. Bursta. Bursta. Breyting. Breyting. Öga. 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 Nautakjöt.
Nøytekjøtt. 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 Hetja. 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 Höggva. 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 Óhreint. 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 Kenna. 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 Fjölskylda. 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 Þörf. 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 Áætlun. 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 Fara. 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 Öga. Öga. Nautakjöt. Nautakjöt. Hetja. Hetja. Höggva. Höggva. Óhreint. Óhreint. Kenna. Kenna. Fjölskylda. Fjölskylda. Þörf. Þörf. Áætlun. Áætlun. Fara. Fara. Synda. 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 Fiðrildi. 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 Snúa. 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 Svínakjöt. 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 Svínakjöt.
Ást. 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 Blóð. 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 Sykur. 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 Hratt. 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 Thans. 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 Synda. Synda. Fiðrildi. Fiðrildi. Snúa. Snúa. Svínakjöt. Svínakjöt. Ást. Ást. Blóð. Blóð. Sykur. Sykur. Hratt. Hratt. Þans. Þans. Telja. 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 Aftur. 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 Vilt. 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 Koma. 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 Athuga. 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 Íþróttir. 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 Skref. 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 Svarað. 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 Nú. Nú. Nú.
Nú. Elskan. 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 Telja. Telja. Aftur. Aftur. Vilt. Vilt. Koma. Koma. Athuga. Athuga. Íþróttir. Íþróttir. Skref. Skref. Svaraðu. Svaraðu. Nú. Nú. Elskan. Elskan. Gefa. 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 Kartöflu. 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 Samloka. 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 Saman. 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 Mjög. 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 Læsa. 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 Köttur. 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 Kennari. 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 Föt. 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 Önd. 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 Gefa. Gefa. Kartöflu. Kartöflu. Samloka. Samloka. Saman. Saman. Mjög. Mjög.
Læsa. Læsa. Köttur. Köttur. Kennari. Kennari. Föt. Föt. Önd. Önd. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Ljón. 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 Þumalfingur. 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 Black. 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 Gek. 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 Stort. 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 Brjósti. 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 Þvo. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Sjóða. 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 Líta út. Líta út. Ljón. Ljón. Þumalfingur. Þumalfingur. Blak. Blak. Gekk. Gekk. Stort. Stort. Brjósti. Brjósti. Þvo. Þvo. Á bak við. Á bak við. Sjóða. Sjóða. Bók. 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 Tala.
Tala. Tala. Tala. Era. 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 Sterkur. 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 Hæð. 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 Teikna. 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 Keira. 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 Turn. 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 Crit. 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 E. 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 Bók. Bók. Tala. Tala. Era. Era. Sterkur. Sterkur. Hæð. Hæð. Teikna. Teikna. Keira. Keira. Turn. Turn. Krít. Krít. Í. Í. Brut. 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 Strand. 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 Tilstaðar. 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 Kalt. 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 Verksmiðju. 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 Verksmiðju.
Spyrja. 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 Reiðhjól. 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 Fylla. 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 Lexía. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Brút. Brút. Strönd. Strönd. Tilstaðar. Tilstaðar. Kalt. Kalt. Verksmiðju. Verksmiðju. Spyrja. Spyrja. Reiðhjól. Reiðhjól. Fylla. Fylla. Lexía. Lexía. Horfa á. Horfa á. Fingur. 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 Afsökun. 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 Hlusta. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Hundur. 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 Fein. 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 Skýjað. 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 Stemma. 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 Sulta. Sulta. Sulta.
Sulta. Blása. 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 Fingur. Fingur. Afsökun. Afsökun. Hlusta. Hlusta. Eins og. Eins og. Hundur. Hundur. Fein. Fein. Skýjað. Skýjað. Stemma. Stemma. Sulta. Sulta. Blása. Blása. Dóttir. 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 Fangelsi. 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 Höfðingja. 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 Bjóða. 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 Skrifborð. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Stígvél. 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 Hugsa. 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 Fá. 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 Epli. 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 Dóttir. Dóttir. Fangelsi. Fangelsi. Höfðingja. Höfðingja. Bjóða. Bjóða. Skrifborð. Skrifborð.
Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Stígvél. Stígvél. Hugsa. Hugsa. Fá. Fá. Epli. Epli. Bara. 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 Veiði. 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 Olbúa. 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 Njóta. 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 Fylgja. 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 Sína. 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 Hjálp. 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 Vöðva. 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 Dyrnar. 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 Yfirmaður. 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 Bara. Bara. Veiði. Veiði. Olbúa. Olbúa. Njóta. Njóta. Fylgja. Fylgja. Sína. Sína. Hjálp. Hjálp. Vöðva. Vöðva. Dyrnar. Dyrnar. Yfirmaður. Yfirmaður. Stigi. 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 Hönd.
Hönd. Hönd. Hönd. Andlit. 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 Áður. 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 Hata. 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 Lím. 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 Flytja. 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 Stól. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Kýr. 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 Stigi. Stigi. Hönd. Hönd. Andlit. Andlit. Áður. Áður. Hata. Hata. Lím. Lím. Flytja. Flytja. Stól. Stól. Fara framhjá. Fara framhjá. Kýr. Kýr. Deyja. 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 Munni. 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 Pennaveski. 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 Starf. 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 Fíl. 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 Fíl.
Skáldsaga. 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 Vinnur. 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 Stöðva. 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 Sitja. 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 Bitur. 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 Deyja. Deyja. Munni. Munni. Pennaveski. Pennaveski. Starf. Starf. Fíl. Fíl. Skáldsaga. Skáldsaga. Vinnur. Vinnur. Stöðva. Stöðva. Sitja. Sitja. Bitur. Bitur.